Туймаада стадионуҥа 12 төгүлүн ыытыллар Ил Дархан Кубогар чэпчэки атлетика эстафета буолла. Старк 19 команда маҥнайгы кылаастан 11-ке диэри түөрт бөлөҕүнэн арахсан сүүрдэ. Алта бастыҥ көрдөрүүлээх команда сарсын суперфиналга киириэҕэ. Күрэхтэһии туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Күрэхтэһиигэ биэс хоту улууһун хамаандата кыттыыны ылла. Үөрэҕирии министиэристибэтэ ыраах улуустарга 5% айаннарын төлүүр буолан, сылтан сыл хоту улуус үөрэнээччилэрэ бу эстафетаҕа кыттар түгэннэрэ элбээтэ. Холобур, тиксиилэр аан маҥнайгыларын кытта кэлбиттэр. Самый ыарахан вопрос будет, финансовый вопрос будет, тут туохтан проблемалаахпыт, а так нормально. Үчүгэй диэн бу Министерство образования төннөр билиэппитин барытын төлүүллэр. Вот. Онтон күрэхтэһии көрдөрүө буолла. Балаһыанньа быһыытынан эстафетаны бастакы кылаас үөрэнээччитэ саҕалыыр. Онтон бииртэн биир үктэл улахан кылаас үөрэнээччитигэр паалка бэриллэн иһэр. Сүүрүү кэрчигэ 100 метртэн саҕаланар, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ 400-500 метринэн түмүктүүллэр. Хоту улуустар бөлөхтөрүгэр Үөһээ Дьааҥы оскуолата биэтэккэ бастакынан кэллэ. Тамада ыарахан атамыны бырды. Tukан дистанция 500, онна түбәмин. Мен куанны күттүм, потому что иккикини хаят хиппетим. Манна хаста көргүн күрэхтээбин. Ата бу 500 бэм дистанция. Вот, оттон нормально хүрдүм. Күрэхтэһии 2 тыһыынча 4 сыллаахтан ыытыллар. Бу кэм тухары тэрээһиҥҥэ 4 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи кыттыыны ылла. Үгүс оҕо бастыҥ спортсмен аатын сүктэ, Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Маннык хабааннаах эстафета Россияҕа ханна да ыытыллыбат. Республикабыт дьаһалтата, правительствота оҕо үүнэригэр, сайдарыгар, доруобай буоларыгар улахан болҕомтону уурар. Ол иһин бу тэрээһиннэргэ биһи оҕолорго улахан болҕомто уурабыт. Үһүс сүүрүүгэ Нерюнгри, Мохсоҕоллоох, Майа уонна Алдан оскуолаларын икки ардыгар тыҥааһыннаах киирсии буолла. Академик Владимир Ларионов аатын сүгэр маҥнайгы нүөмэрдээх Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ быһаарыылаах этапка инники күөҥҥэ түстүлэр. Забег бытыр үстәтибит быһылаах. Мин төрдүстаниен бикинилербин үһүс аҕаллым. Бүгүҥҥү күн түмүгүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх Майа, Мохсоҕоллоох, Чурапчытааҕы Дмитрий Коркин аатынан интернат оскуола, Нерюнгри гимназията, Үөһээ Бүлүү уонна 33 нүөмэрдээх Дьокуускай оскуолата сарсын буолар суперфиналга киирдилэр. Кыайыылаахтар кубок ылыахтара уонна Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар ыҥырыы тутуохтара. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.